mma mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini yo uchih ha ang nrao no sa ye khnari ma kautma le bo sei. Lai thanngnai yo pho no ang kaham khe clear khe sapai ye khnari ha. Bo khe ang tini yo sanimo khe lai thanngnai yo ang sapaimo kautma. Pre-recruitment, Assam Rifle chini Bru ba panda wo, Assam ni pho ongthou, Tripura ni pho ongthou, Mizoram ni pho ongthou, jepho Reang ong ha sing khe, Bru ong ha sing khe, bo pre-recruitment special quota khe ye khemo chini Bru ba panda wo Assam Rifle wo try khe mai ou. Lai thanngnai yo ang sa ou, bo try khe nai ha sing khe, bo no buju mai souh nai bai mchi souh nai, tre si souh mchu nai man ba panda wo, bo sahka wo contact number ri ye tong ou, abo sahka ni contact number wo call ye nrao no sung ye salai di, boro joto suh mchi souh mai ya pho mchi mai ou, nrao simchumo tre tong ha sing khe boro wo sung ye tre sibau mai ou hing ye ang contact number rimo, brouh bung busy ongmo ni tate wo bangmo sing brouh ni call pho no bung receive khe mai ya khe ong ye thanng ha. Himba ada le receive ye no kaham khe salai ye, bung lasao ye no kaham khe salai ye buju mailai ye ada brouh le taoh wo thanngpai ye no gbangma aboro coaching yo ongpai ye tong ha. Hing khe je thanngmai ya khoma brouh, mchi souh mai ya khe brouh ong tongnai rao, nrao ba panda wo tini yo ang uchih ha khaphang ta bailai di hing ye tini yo ang ro phaiphi mi sei. Are ba panda wo je jon thanngnai rao le broi pho ongthou, kla pho ongthou, nrao thanngmai ou, lai thanngnai yo pho ang sapai ha, bini laumo khe ba le 5.4 ni sahka ong nai, akhe bini bosi khe ba le bosi 17 ching yo bosi 24 ni kchar ong nai nang nai. Akhe bini rungmo simo pora suna khe ba le class 10 pass, class 10 pass ni ching yo le sahka 11 pass pho ongthou, 12 pass pho ongthou, BA pho ongthou, nrao bosi se jodi 24 ni tola ha sing khe nrao try khe mai ou hing ye nrao no sirim sei. Are ong mi tini rao pho thanngsa pai ye tong ou, ta khe taoh pho khaphang ta bailai khora di, late ong tha hing ta chounglai di, tini khlai bo aini YouTube, Bru News YouTube channel wo naisao tongnai rao, nrao khupor mai ha sing khe boro wo ang contact number ri ye tongnai chini bo pre-recruitment ba panda wo salai ye jai khe nai chini MBACO, Mizoram Bru Art and Culture Organization rao, brao ni contact number ripai ye tongnai. Boro wo nrao keha la songmai ya pho tre keha, keha la songmai ya pho tre keha khe nrao call ye, sung ye, mchi souh ye, bo ni kautma wo salai souh ye, si souh nai man ba panda wo ang contact number ri ye tongnai. Bo contact number wo nrao ri ye, nrao call ye salai mai ou. Are ba panda wo, bo coaching khe naima zaga khe Aizawl se, bo Aizawl khe Mizoram ni keha city se. Mizoram ni keha city wo se nokha taltham nrao boro wo coaching ma thanngnai se. Coaching nokha taltham pore pai ye, snungpai pore wo sing khe nrao no interview khe nai. Coaching thanng ye tong song ha le nrao khutai paplong pusa, akhe jota moja loh ha, Assam Rifle camp mo ni ching no nrao no mangna no ri nai. Himba abo mangna mai ye nrao nokha taltham snungpai ye, yakgu sing khe nrao no selection khe nai, interview la nai. Are ba panda wo bo khe satro ta khe taoh wo pore ye tongnai rao, college thanng tongnai rao, 12 pore tongnai rao, nrao ba panda wo le gothe ya. Bo se class 10, 11, 12 pass ye nouh wo bekar khe tongnai rao ba panda wo le gothe ou. Khe satro rao ba panda wo tma ba ye gothe ya sing khe, brao le nokha taltham coaching thanngpai pore wo selection khe nai, are pho kaya ong tha sing khe, jang nouh wo phaikhlai ye pore phaiphi ye pho no maiphi si ya, aro bukcha ya ong tha sing khe, nrao ba panda wo betha khe khoti ongmo tongmai ou. Are ba panda wo bo le, nrao nijer thanng ye khemchu khe ba le kau kroi, ang le maha pho no samai ya, bo se nrao satro ong ni tongnai rao ba panda le gothe le gothe ya no. Mam khe jambia jambia ongmaimo lama tong ou, khaphang kosto ongmaimo lama tong ou yakgu wo. Are ong mi ta khe taoh wo pore ya, school hahsi ya, rangkho poicha kaya khe nouh wo thu ye tongnai rao ba panda wo se ang tini yo bo le sa ou. Are ong bai ye nrao khaphang ta bai di, late ong ya khou, tini rao pho thanngsa pai tong ou, nrao jai ong khe khlai di sini di pho thanngsa mai ou. Are ong ba panda wo bo le, baluh mai si ya, dolai sti, je domaimo jora donai se, nrao no sisouh nai man ba panda wo contact number ri ye tongnai, Mizoram Bru Art and Culture Organization, MBACO ni houhgra rao, bo no yaphang wo sorkari borkari bai khe salai ye, tuibinai rao ni contact number ri ye tongnai, boro wo nrao nijer khe call ye sung nai man ba panda wo nrao no kchaihphi mi sei. Khakchang ha, je buju mai ya ong tongnai rao, boro wo contact number rimo wo nrao call ye sung di hing ye ang no joto no siri phi ja mi sei. Khakchang ha.